Şimdi horlama ve uyku apnesi hastalığı. Sürekli üzerine duruyorum. Horlama sosyal bir hastalık. Eşinizi rahatsız ediyor, çoluğu çocuğu rahatsız ediyor. Ancak bizim derdimiz sizin horladığınız için aile bireylerini rahatsız ediyor olmanız değil. Horlama ile beraber uykuda nefesin kesilmesi gece sizi ciddi anlamda sıkıntıya sokuyor. Siz nefesinizi tuttuğunuz zaman kanınızdaki oksijen satürasyonu dediğimiz değer düşmeye başlıyor. Dolayısıyla oksijen değeri düştüğü için beyin diyor ki bana oksijen lazım. Yeteri kadar oksijen gelmiyor. Kalbe emir gönderiyor. Bu defa kalbiniz daha hızlı çarpmaya, daha basınçlı çarpmaya başlıyor. Yani sizin nabzınız artıyor, nabız basıncınız artıyor. Diyor ki beyin, periferik organlardaki diyor akışı durdur diyor, azalt diyor. Yani sizin tansiyonunuz yükseliyor uyurken. Kollardaki, bacaklardaki, damarlardaki kanı azaltıyor. Dolayısıyla yüksek tansiyonda